Perkenalkan, nama saya Astria Budiarti dari D3 Keperawatan UPI Kampus Sumedang. Di sini saya akan membuat video mengenai latihan nafas dalam dan batuk efektif, yang tujuannya yaitu untuk memperlancar jalan nafas. Dan untuk alat dan bahannya, di sini ada handuk pengalas, sputum pot, tisu, dan bengkok. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Astria, perawat yang berdinas pagi hari ini dari pukul 7 hingga pukul 2 siang nanti. Ibu, mohon maaf sebelumnya. Ibu dengan ibu siapa? Dengan Ibu Siska. Ibu bagaimana sekarang keadaannya? Sedikit sesak, Sus. Oh, baik kalau begitu. Di sini saya akan memberikan tindakan teknik nafas dalam dan batuk efektif yang tujuannya untuk memperlancar jalan nafas. Iya, baik. Baik. Ibu, apakah posisinya sudah nyaman? Belum, Sus. Oh, baik kalau gitu Ibu mau duduk. Iya. Ibu, sekarang saya akan melakukan tindakannya. Ibu bisa mengikuti instruksi dari saya ya, Bu. Baik. Ibu, sekarang bisa ikuti instruksi saya ya. Ibu tarik nafas dari hidung, tahan sedikit, keluarkan dari mulut. Tarik nafas dari hidung, keluarkan dari mulut. Tarik nafas dari hidung, keluarkan dari mulut. Nah, selanjutnya Ibu nanti tarik nafas dari hidung seperti tadi selama 3 kali. Namun yang ketiga kalinya ditahan terlebih dahulu lalu dibatukkan ya, Bu. Iya. Nah, nanti Ibu dahaknya dibuang ke sini ya, Bu. Iya. Dari hidung, keluarkan dari mulut. Tarik nafas dari hidung, keluarkan dari mulut. Tarik nafas, tahan, batukan, Bu. Ibu, apakah Ibu sudah mengerti dengan tindakan yang sudah diajarkan tadi? Sudah, Sus. Kalau begitu, Ibu bisa mencobanya. Coba. Baik, tampaknya Ibu sudah mengerti. Ibu bisa melakukan batuk efektif dan nafas dalam ini 2 jam setelah bangun tidur di pagi hari ya, Bu. Iya. Bagaimana Ibu perasaannya setelah dilakukan tindakan ini? Sudah enakan, Sus. Oh, baik kalau begitu. Jika ada apa-apa, bisa panggil saya di ruangan perawat ya, Bu. Iya, Sus. Makasih, Sus. Ya, semoga lekas sembuh. Saya permisi, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Evaluasi, pasien menyatakan paham tentang instruksi yang terkait dengan latihan nafas dalam dan batuk efektif. Dokumentasi, dokumentasikan komponen pengajaran tentang latihan nafas dalam dan batuk efektif bersama pasien dan keluarga. Catat kemampuan pasien dalam menunjukkan latihan nafas dalam dan batuk efektif, serta catat respon pasien terhadap perawat.